Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tag kis no ces kuv los ua ib qho xus phav ntsaug xyoob qeeg no na. Cov ntsaug xyoob qeeg ces kuv siv ntsaug xyoob qeeg thiab cov laj vaj no pais rau zaub txhwb dos thiab cov no yog zaub ntsis taub na, thiab mus rau ntsis taub maum, cov no ntsis maj xus na. Lus Hmoob ces lawv tias taub maum yom. Cov laj vaj no mas mos mos heev, cov ntsuag ces koj txhob siv cov sam leej thiab cov laus laus os, ua tau nws iab iab yom, siv cov mos mos xwb. Cov laj vaj los koj siv cov mos mos li no xwb na. Ces kuv siv npaum li no yam coj los ua xus phav xwb os, siv ua xus phav ntsaug xyoob qeeg no na. Ces kuv muab cov ntsaug xyoob no coj los hau ua ntej na. Kuv hau paj mam li 15 nas this mus rau 20 nas this, kom cov ntsaug xyoob no nws siav kiag los yog tias nws muag kiag na. Ces mam li muab cov zaub coj los tso rau na. Cov ntsaug xyoob no ces koj hau ua ntej nws thiaj li zoo noj yom. Rau qhov yog koj hau tsis tshua siav no ces nws tsis tshua haum plab na. Ces mam li muab cov zaub no coj los hau rau. Thaum muab cov zaub coj los hau rau tag lawm no ces siav ces koj mam li muab dos na. Cov ntsaug xyoob qeeg no ces koj cia li hau kiag ua tus li no xwb es koj txhob muab nws phua na, nws thiaj li muag. Yog koj muab phua tag koj mam li hau ces nws tsis muag lawm yom, nws txhav txhav lawm xwb na. Koj hau tau nws siav no ces koj mam li muab coj los phua, ib tug no phua ua plaub txaug, koj phua mov tshaj ntawd los yeej tau na. Nyob ntawm koj nyiam xwb os. Muab coj los phua kom mos mos ces mam li muab coj los do xyaw cov zaub no na. Cov ntsaug xyoob qeeg ces koj siv cov mos mos li no xwb os, txhob siv cov laus na. Nco ntsoov tias cov laus ces koj muab do tau nws iab iab lawm. Ho cov no yog cov khwj uas kuv yuav rau na, nws muab laus laus pos thiab cov kua txob ces nej muab kib kom nws nkig nkig na, thiab cov qij los muab kib thiab yom, kuv tsis nyiam rau nyoos nws tsw tsw phem na. Nrog rau zaub txhwb dos thiab nrog cov qhiav, ib qho qhiav thiab ib tauj dub laus laus ntses na. Ces muaj li no xwb nrog rau thiab ib co laum huab xeeb na. Cov laum huab xeeb no ces mam li muab nws tuav coj los xyaw rau na. Ces kuv twb muab cov ntsuag coj los hlais tag li no lawm na, muab coj los phua li no tag lawm os. Ces kuv twb yuav npaj do lawm na, nej saib seb kuv do tau zoo li cas yom. No ces kuv twb muab cov txuj lom coj los hlais tag rau hauv lawm na, rau ntses peeb nua tag rau lawm os, tab sis kuv muaj me nyuam me ces kuv tsis tau rau kua txob na. Thiab kuv rau cov laum huab xeeb no rau na, cov laum huab xeeb no ces kuv tuav tsis lwj yom, kuv tuav paj mas li no xwb nws thiaj qab, yog koj tuav lwj lwj ces nws tsis qab lawm, tab sis nyob ntawm tus nyiam xwb na. Thiab yog hais tias nej nyiam rau qhov no los kuj rau daim qhov no no ib qho rau na, nws nua nua nws thiaj li qab yom. Li ntawm kuv tus kheej ces kuv nyiam rau ib qho qhov no rau os, qhov no rau qaib na. Ces li no ces kuv do lawm xwb na, ces kuv ib leeg thaij xwb ces kuv yuav tsis thaij qhov uas kuv do no rau nej saib yom. Ces ib pliag kuv do tau ces kuv mam muab nej saib cov kua txob kuv muab tuav nws laus li no xwb. Kuv tsis nyiam tuav mos mos na, cov kua txob thiab cov laum huab xeeb no ces kuv nyiam tuav laus laus xwb os. Tab sis cia kuv do es tseg ib qho rau kuv tus me nyuam tso, kuv mam li los muab cov kua txob ntawd coj los do rau na. Kua txob ces nej siv kua txob qhuav nws qab dua, nej muab cov kua txob qhuav coj mus kib thiab kib ib co qij xyaw kom es nws tsw qab rog ntxiag ces nej mam coj los rau ces nws qab dua na. Thiab cov qij yog tias koj muab kib li ntawd lawm es koj mam coj los hlais xyaw no ces nws tsis tsw phem na. Ua rau koj cov xus phav nws qab qab xwb yom, tab sis nyob ntawm tus nyiam xwb, yog hais tias nej ho nyiam rau qij nyoos los kuj rau qij nyoos tau thiab na, tab sis nyob ntawm kuv ces kuv nyiam muab nws kib kom nws siav kiag es kuv mam li muab nws coj los hlais xyaw rau yom. Ces kuv ua kiag tau lawm na, ua kiag laib lawm. Kuv cov xus phav Ntsuag Xyoob Qeej ces tau kiag lawm na, ntxim qab kawg nkaus li os. Cov phooj ywg, nrog peb noj ua ke na. Kuv twb muab kua txob los do tag rau lawm os. Do kua txob tag rau lawm ces tau li no ces noj lawm xwb nawb. Ntawm peb nyob rau yav toj siab no ces hais txog zaub ua xu phav xwb ces nws muaj ntau ntau yam kawg nkaus li os. Tab sis hnub no kuv twb tsis khoom mus de zaub ces kuv thiaj li tshuav npaum li no yam nyob hauv tsev ces kuv thiaj ua noj xwb nawb. Yog hnub twg khoom ces mam li mus xawb zaub ntau ntau yam coj los ua es nws thiaj li qab tshaj qhov no na. Tiam sis ua li no xwb los nws yeej qab kawg nkaus li lawm. Es nrog kuv noj na ib tsoom phooj ywg. Es ua tsaug uas nej tseem caum caum thiab saib saib kuv thiab os, es ua nej tsaug ntau ntau. Vam thiab cia siab tias nej yuav caum thiab yuav saib kuv caum kuv mus lawm yav tom ntej os. Es ua tsaug ntau ntau na, peb mam sib ntsib dua.